1, 2, 3. Okay, open your Bibles with me in Psalm 149 verse 6, Mari please. sama-sama buka Alkitab kita dalam Mazmur 149 ayat 6. Alright, please give me again the pictures, the Bisa slideshow, ditampilkan lagi PowerPoint-nya. and go back to the sword. Kembali ke gambar pedang Okay. berapi. Here, if ever you look for a pattern in the Bible, Kalau kita melihat kepada satu pola di dalam Alkitab, here the Bible gives us a picture or a pattern. Alkitab memberikan kepada kita gambaran atau pola. Okay, people, we need to come into the practical now. Ya, Bapak Ibu kita akan masuk ke dalam praktek ya. So, I would like to go to Psalm 149. Saya mau kita masuk di dalam Mazmur 149 And verse 6. ayat 6. This is a picture, if I can put it like that, or a pattern that the Bible gives us. Mazmur 149 ayat 6 itu boleh dikatakan gambaran atau pola yang ada di dalam Alkitab For the prayer. untuk doa. So 149, let me just get there. With the high praises of God in my mouth and the two-edged sword in my hand, it says. Dikatakan di ayat 6, pujian pengagungan Allah ada dalam kerongkongan mereka dan pedang bermata dua di tangan mereka. Let's go again. I have it here. It's Psalm 149 verse 6. It says, let the high praises of God be in their mouth and the two-edged sword in their hand. Dikatakan ayat 6, biarlah pujian pengagungan Allah ada dalam kerongkongan mereka dan pedang bermata dua di tangan mereka. And then the Bible tells us for what? Dan Alkitab mengatakan untuk apa fungsinya. It says here, to execute vengeance on the nations and punishment on the people, to bind their kings with chains and their nobles with fetters of iron, to execute them on the written judgment. This honor have all his saints. Tujuan dari ayat yang ke-6 itu ada di ayat ke-7 sampai 9 untuk melakukan pembalasan terhadap bangsa-bangsa, penyiksaan-penyiksaan terhadap suku-suku bangsa, untuk membelenggu raja-raja mereka dengan rantai dan orang-orang mereka yang mulia dengan tali-tali besi, untuk melaksanakan terhadap mereka hukuman seperti yang tertulis. Itulah semarak bagi semua orang yang dikasihinya. That's the picture of the prayer. Itu adalah gambaran dari doa. High praises, in other words, worship. Dikatakan bahwa aku memuji atau menyembah. The two-edged sword is the word of God. Dan pedang bermata dua adalah firman Tuhan. We all know that. Kita semua tahu itu. We have worship. Kita memiliki We pujian, have the word of penyembahan. God. Kita punya firman Tuhan. We've got the nations. Kita punya bangsa. And that is your honor and privilege. Dan itu adalah kehormatan bagi Anda. Simple. Again, Sederhana saja. worship, Sekali lagi. Penyembahan, the word of God, firman Tuhan, the nations, bangsa, the people, the masyarakat, situation, whatever you pray for. apapun yang saudara doakan. And God says, Dan Tuhan if it's katakan, binding and loosing, ada mengikat kemudian melepaskan. if it's praying the word, Apakah itu mendoakan firman if it's Tuhan? what God gives you to decree, Apakah yang diinginkan Tuhan untuk Anda deklarasikan? God says it's your honor. Tuhan katakan itu adalah kehormatan Very saudara. simple. Sangat-sangat sederhana. Amin semuanya. Amin saudara. Amen. Amin. Very simple. Sangat It's a sederhana. lifestyle. Itu gaya hidup. Okay, I want to show you where we are going. Saya mau tunjukkan kemana arah kita. That's the sword. Itu gambar pedangnya. Voila. Hayo. It is on. It is on. Man patomi, this thing of young dog doesn't work. Voila. Kamu. Mohon bantu. Oh ya. Oke. Sekarang. Sudah capek. Tidak. Nah, Pak Tommy. Sekali lagi. Coba. Kamu coba. Aku sudah. Multimedia. Oke. That's where we are going. Oke, gambar ini ya yang kita mau lihat. And the next. Selanjutnya Pak Tommy. And the next. Yang That's where we are going. dan itu kita sekarang. And the next. Lanjut. We need to get to the harvest. Kita harus sampai kepada tuaian.
Amen. Amin. Go back to the sword. Kembali ke gambar pedang. By taking the sword of the word of God Dengan mengambil firman Tuhan, yaitu pedang ini. and you speaking it out. Next picture. Dan kemudian saudara memperkatakannya. Gambar berikutnya. Multimedia, help me. Tolong bantu multimedia. Gambar berikutnya. Ya. You will eventually break through the area. Next picture. Engkau akan memiliki terobosan pada There will akhirnya. come a result. Firman Tuhan akan menjadi hasil. And eventually, Dan pada akhirnya you will bring impact. Next picture. engkau akan membawa dampak. You will reflect Christ. Engkau akan mencerminkan Kristus. When you speak the word, Ketika saudara memperkatakan firman you Tuhan, reflect Christ. saudara sedang mencerminkan atau And the merefleksikan next picture, Kristus. the next picture, Gambar berikutnya. you will bring the cross. Dan engkau akan membawa salib. You will execute the word of the Lord over nations and over things. Engkau akan menghasilkan atau mengeksekusi firman Tuhan kepada bangsa-bangsa. And the next picture, Gambar berikutnya. you will have a harvest. Dan engkau akan mendapatkan tuaian. Amen. Amin. Now let's go back to the picture of where you break through. Kita kembali ke gambar yang tadi, tanaman yang keluar dari Yeah, tanah. stop there please. I like us to go there quickly. Secara cepat kita akan masuk ke sana. And we look at it actually as speaking with what God speaks, we speak. Kita masuk ke dalam yang dikatakan ketika Tuhan berkata, kita berkata. People listen to me. Saudara dengarkan saya. People pray without a goal. Orang banyak berdoa tanpa tujuan. That's why the Bible says don't beat in the air. Itu sebabnya Alkitab katakan jangan meninju kepada udara. You know, Pak Tommy and Ibu Fani lived with us for 3 months. Saudara, seperti yang diketahui, Pak Tommy dan Ibu Fani itu tinggal bersama kami selama They 3 bulan. saw the battle of this integrated farming project. Mereka melihat perjuangan untuk proyek pertanian terpadu. Talk to them. Bapak Ibu boleh tanya What did mereka. you see? Apa yang mereka lihat? A battle. Ada We perjuangan. pray the word. Kami berdoa firman And we saw Tuhan. breakthrough. Dan kita lihat And the terobosan. next storm. Dan kemudian di badai And we pray the berikutnya word. kami doakan firman And the Tuhan. breakthrough. Dan terobosan terjadi. They witnessed that for 3 months. Mereka melihat itu selama 3 bulan. You can talk, you can call my staff in Papua right now. Saudara bisa tanya kepada staf saya di Ask Papua them. sekarang. Tanya mereka. What was the word for LPC last year? Apa yang menjadi firman Tuhan bagi LPC tahun lalu? And they will tell you Dan mereka akan kasih tahu. again and again. We fast, we pray, we cry out, we execute one word. Lagi dan lagi kami berdoa, kami berpuasa untuk satu firman Tuhan itu dan kami mengeksekusinya. Ephesians 3:20. Efesus 3 ayat 20. He who do exceedingly abundantly above all that we ask. Dia yang sanggup dan mampu melakukan jauh lebih banyak dari yang kita minta. Isn't that what we prayed? Apakah itu? Bukankah itu yang kita doakan? Again. Lagi. Every time there was a storm. Every time. Setiap kali ada badai. Storm after storm after storm. Badai demi badai. Money, Uang, difficulty, kesulitan, transport, people. Transport, orang-orang. What did we pray? Apa yang kita doakan? Ephesians 3. Efesus 3. Efesus 3. Efesus 3. Efesus 3. Why? Kenapa? Let's go why. Kita lihat kenapa. Open your Bible with me Buka Alkitab saudara in Isaiah 55 verse 11. di dalam Yesaya 55 ayat 11. Isaiah 55 verse 11 tells you why. Yesaya 55 ayat 11 akan memberitahukan Here kepada saudara God is kenapa. clearly speaking. Di sini kita melihat Tuhan jelas berkata, So shall my word be that goes out of my mouth. demikianlah firmanku yang keluar dari mulutku. It shall not return to me void. Tidak akan kembali kepadaku sia-sia, atau terjemahan bahasa Inggrisnya dikatakan tidak akan kembali kosong. What does it say in the Bahasa? It will not. It will not come back useless. Same thing.
Same thing. It will not come back without impact. It will not come back without result. It will not come back useless. Tidak akan kembali tanpa dampak, tidak akan kembali tanpa hasil, tidak akan kembali sia-sia. But it will create what it is sent for. Tetapi ia akan melaksanakan apa yang ku kehendaki. Says the same in Bahasa? What does it say in Bahasa? He will do What I want it to do. Yeah, amen. Sama, saudara. So shall my word be. Demikianlah firmanku That goes out of my mouth. says yang God, yeah? keluar dari mulutku. It will not come back useless or without impact. Tidak akan kembali dengan sia-sia atau tanpa dampak. But it will perform what I want, right? Tetapi itu akan menghasilkan apa yang aku mau. Where does the Spirit of God live? Di mana Roh Kudus tinggal? Apa? Where does the Spirit of God live? Di mana Roh Kudus tinggal? Who is the temple of God? Siapakah bait Allah itu? Where does the Spirit of God live? Jadi di mana Roh Kudus tinggal? So how is God going to speak? Jadi bagaimana Tuhan akan berkata? Apa saudara? Aduh. Where does the Spirit of God live? Di mana Roh Kudus tinggal? Who is the temple of God? Siapakah bait Allah itu? Say after me. Katakan bersama saya. The word of the Lord in my mouth. Firman Tuhan di mulutku. Has the same power. Punya kuasa yang sama. As in God's mouth. Seperti di mulut Tuhan sendiri. Under the anointing. Di bawah pengurapan. Again, the word of the Lord in my mouth. Lagi katakan, firman Tuhan di mulutku. Has the same power. Punya kuasa yang sama. As in God's mouth. Dengan di mulut Tuhan. Under the anointing. Di bawah pengurapan. People, why did God say to Jeremiah, you go and talk to those dead bones? Saudara, kenapa Tuhan suruh Yeremia dan utus Yeremia untuk berkata kepada tulang-tulang? You speak. Yeremia, engkau bicara. Elijah, you speak. Elia, engkau bicara. Elijah, you command the clouds. Elia, engkau yang perintahkan awan. Jeremiah, you speak. Yeremia, engkau yang berbicara. Amen. Amin. Paul, you speak. Paulus, engkau yang berbicara. Peter, you go and talk. Petrus, engkau yang pergi dan bicara. Not the angel. Bukan para malaikat. You. Engkau. Because Karena you are the temple of the Holy Spirit. engkaulah bait dari Roh Kudus. Amen. Amin. Amen, saudara. Amin. So I learned, Jadi saya belajar. when God give a word, Ketika Tuhan memberikan kita firman-Nya, scripture, satu ayat, a prophetic word, suatu kata nubuatan that God confirm again and again. yang Tuhan konfirmasi lagi dan lagi. God spoke. Tuhan berbicara, My job is tugas saya jadi adalah to speak that out. untuk memperkatakannya. Again Lagi, and again lagi, and again dan lagi, and again. dan lagi. Because Karena that word firman itu cannot come back useless. tidak akan kembali sia-sia. Actually, the Hebrew says, Sesungguhnya di dalam bahasa Ibrani so dikatakan, shall my word be demikianlah firmanku that goes out of my mouth. yang keluar dari mulutku. The Hebrew says, Dengarkan, ini yang dikatakan it Ibrani. will not come back without fruit.
Dalam bahasa Ibrani dikatakan tidak akan kembali tanpa membawa If buah. you want the fruit, Kalau saudara mau you buahnya, need to speak it. engkau harus memperkatakannya. Speak what, Ibu Suzette? Memperkatakan apa Ibu Suset? Let me explain to you. Biar saya jelaskan. Prayer works like a circle. Patomi, please come and help me. I will use the leaders because this is important, yeah? So I will ask two of the leaders, maybe Jadi dua Papa come orang. and help me, and maybe Pa Billy can come and help us, please, or some of the Dua leaders, orang. yeah. I need two of the leaders. 2 orang saja cukup. Tiga saja. Oh 3. Okay. Tolong. Terima kasih. Okay, I don't know who is the oldest, so please forgive me if I get it wrong. I don't know who is the oldest, so please forgive me if I Ya, get saya it wrong. tidak tahu siapa yang lebih tua. Jadi mohon maaf kalau saya salah. Ya, Okay. Let's say this is ya. Agak mundur sedikit, Bapak. Let's say this is God the Father, Kita katakan bahwa Bapak Budi adalah God the Bapak. Son. Ini adalah anak, and God the Holy Spirit. ini adalah Allah Roh Kudus. Just as an illustration. Hanya ilustrasi saudara. All right, amen semuanya. Amin semua. Okay, amen. Just as an illustration. Hanya ilustrasi. God the Father, Allah Bapa, God the Holy Spirit, Allah Roh Kudus, and God the Son is always in unity. Allah Bapa, Allah Putra dan Allah Roh Kudus adalah satu kesatuan. Amen. Amin. That's the problem. Ini yang menjadi We masalah. think when we pray, we only talk to Jesus. Bahwa kita seringkali berpikir bahwa ketika kita berdoa kita hanya bicara kepada Yesus. Or we talk to the Holy Spirit. Atau kita hanya bicara kepada Roh But Kudus. actually, Tapi sesungguhnya you speak to the Trinity. kita berbicara kepada ketiganya, Trinitas. Now they are one. Mereka adalah satu kesatuan. I just use this as an illustration. Saya memakai ketiga pria ini sebagai ilustrasi. Jelas, okay? Jelas saudara? Amen? Amin. Yes? Amen. Amen. Okay. Now, true prayer starts in the heart of the Father. Doa sejati itu dimulai dari hatinya Bapa. Let's give me maybe a phone, yeah. Boleh pinjam telepon? And then just give me a phone. Excuse me. I'm going to skip all this. I'm not going to, because the people will not understand this. Okay, let's say this is my prayer. Let's say this is prayer. Kita katakan ini adalah doa saya. Let's say this is the goal. Ini tujuannya. How many of you are listening to me? Berapa banyak yang masih dengarkan? How many? Berapa banyak? Okay. This is the request. Ya, jadi kita ambil contoh Alkitab yang saya pegang adalah permintaan doa. Long before you think to pray about something, Jauh sebelum saudara berpikir untuk berdoa mengenai sesuatu, the Father already has it in his heart. Bapa sudah memilikinya di dalam hatinya. Jelas? Jelas? Jelas semuanya. Now, we see that according to Romans chapter 8, Jesus is all the time interceding for us in front of the Father. Kalau kita lihat di dalam Roma pasal 8, kita lihat di sana Yesus terus berdoa syafaat bagi kita di hadapan Bapa. Amen. Amen. He's our high priest that make intercession all the time. Ini Betul? adalah ya kita berdoa kepada ke Bapa setiap saat. Romans chapter 8 verse 34. Roma 8 ayat 34 bahwa Yesus adalah imam yang berdoa bagi Jesus kita. is praying all the time. Yesus berdoa setiap saat. Now, Jesus and the Father is always in unity. Saudara boleh diingat bahwa Yesus dan Bapa adalah satu kesatuan All selalu. the time. Setiap saat. So when Jesus pray, Jadi ketika Yesus berdoa, he pray for you by name. Yesus mendoakan saudara dengan nama saudara sendiri. Romans chapter 8 verse 34 says, he make intercession for us. Roma 8 ayat 34, Yesus berdoa syafaat bagi kita. Now Jesus is praying. Sekarang Fanny, come and stand there quickly. Cepat sekali. Yesus berdoa. Now that is in the heart of the Father.
Permintaan doa itu sudah ada di dalam hati Bapa. Then that comes via Jesus. Dan kemudian permohonan doa itu melewati Yesus. Because Jesus is praying. Karena Yesus berdoa. Now, Sekarang the Holy Spirit, Roh Kudus is not allowed to speak on his own authority. Roh Kudus tidak diperbolehkan untuk berkata-kata atas otoritasnya sendiri. Oh, now my Bible is there. Okay. I'm looking for my Bible. If you quickly look in John chapter 16, verse 13 and 14, sorry. Kita lihat di dalam Yohanes 16. 16, verse 13 and 14. When the Spirit of truth has come, he will not speak on his own authority, but he will speak what he hears, it says. Di sana dikatakan apabila roh ia datang, yaitu roh kebenaran, ia akan memperkatakan apa yang ia dengar. Everybody read together. Mari 1, kita- 2, 3. Tetapi apabila ia datang, Bersama, I said. saudara, Yohanes 16 ayat 13. Tolong dibuka, sudah dapat semua? Kita, belum? Aduh, cepat sedikit. Yohanes 16 ayat 13. Kita baca sama-sama. 1, 2, Dua, 3. Tetapi apabila ia datang, yaitu roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya itulah yang akan dikatakannya. Dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Terus. Ayat 14. For he will take of what is mine and declare it unto you. Ya. Ia akan memuliakan aku sebab ia akan memberitakan kepadamu apa yang diterimanya daripadaku. Now look at me. Saudara lihat saya. Jesus is praying. Yesus berdoa. The burden starts in the heart of the Father. Beban itu dimulai dari hati Bapa. Now Jesus is interceding. Sekarang Yesus sedang berdoa syafaat. Jesus is the Word. Sedangkan Yesus adalah firman itu sendiri. Amen. Amin. Amen. Amen. Jesus is the Word. Yesuslah firman Allah itu. Now while Jesus is interceding as the Word, Tetapi kenapa Yesus sebagai firman itu berdoa syafaat? there is another intercessor praying. Ada yang namanya doa syafaat. Romans chapter 8 verse 28 which says, for the Spirit of God does intercede for us. We not know what to pray, the Spirit of God pray for us. So here the Holy Spirit. Jadi di dalam Roma dikatakan bahwa kita tidak tahu apa yang kita doakan. Jadi Roh Kudus berdoa bagi kita. Look at me, look. Kita lihat. He is listening. Roh Kudus sedang mendengarkan ketika Yesus berdoa syafaat. He's not allowed to speak on his own authority. Roh Kudus tidak diizinkan untuk berdoa, untuk berkata-kata atas otoritasnya sendiri. He's only allowed to speak what he hears. Roh Kudus hanya diizinkan untuk berkata apa yang ia dengar. Things to come. Hal-hal yang akan datang. That's what it says in bahasa ya. Itu yang dikatakan tadi, yang tadi kita baca. Sekali lagi saudara. Sekali lagi. The burden starts with God. Beban ada pada Bapa. Jesus intercede for us. Yesus berdoa syafaat bagi kita. Jesus is the Word. Yesus adalah firman itu sendiri. They are in unity. Bapa dan Yesus adalah satu kesatuan. The Holy Spirit, Roh Kudus who is also an intercessor, yang juga adalah pendoa Who pray for syafaat us, yang berdoa bagi is kita now listening. sedang mendengarkan. He's listening what is happening here. Roh Kudus mendengarkan apa yang sedang terjadi antara Yesus dan Bapa. He's hearing what is happening. Dia sedang mendengarkan apa yang terjadi antara Yesus dan Things Bapa. to come. Hal-hal yang akan datang. The future. Masa The depan. prophetic. Nubuatan. 2023. 2023. Your life. Kehidupan Your saudara. family. Your Keluarga church, saudara. Gereja your saudara. home, Rumah your saudara. business. Bisnis saudara. Prayer is happening here. Doa
sedang terjadi antara Yesus dan He's Bapa. praying for you all the time. Berdoa bagi saudara setiap saat. He's listening. Roh Kudus mendengarkan. What's happening at the throne room? Apa yang terjadi di ruang tahta When Tuhan. the Spirit of truth has come, Ketika roh kebenaran datang. He will not speak on His own authority. Ia tidak akan berkata-kata atas otoritasnya He sendiri. can only speak what He hears. Ia hanya bisa berkata-kata atas apa yang ia dengar. Future, Masa depan, prophetic, nubuatan, things to come. hal yang akan datang. Verse 16, 14, and He will declare unto you. Dan kemudian ia yang akan mendeklarasikannya, menyatakannya kepada saudara. Then that word goes Dan beginilah firman Tuhan. from the Father, Ya, dia berjalan dari via Bapa, Jesus, melewati Yesus, by the Holy Spirit, lewat Roh Kudus to us. kepada kita. Amen. Amen. Amen semuanya. Amen. How does it come to us, Ibu Suzette? Give me a torch or a phone with a light on. A phone. Boleh pinjam telepon dengan senter. With a light. Senternya dinyalakan. Bu Fani. Ada. So, this is what happens. Ini yang terjadi ya. She is praying. Buka. She is praying. Ibu Fani berdoa. She's praying about, you're praying about what? Apa? About my daughter. Oh, about your daughter. You're busy with yourself, yeah. What about the nation? Aduh, he's a Christian. Kasihannya. Always about ourselves. What about Indonesia? Saudara jangan berdoa buat diri kita sendiri terus-terusan. Gimana dengan Indonesia? Amen. She's still in the outer court. You need to go inside. Okay, so now prayer start here. Nah, sekarang kita lihat doa mulai dari Bapa. The Holy God Almighty Allah yang hidup will not go outside His word. Will not go outside His word. tidak mengakui firman-Nya sendiri. Amen. Amen. So the Father, Jadi Bapa, Jesus is praying. Yesus berdoa syafaat. Now she needs a word. Nah, Ibu Fani membutuhkan firman God, Tuhan. what are you saying? Tuhan, apa yang mau Engkau sampaikan? I need clarity. Aku butuh kejelasan. I need a specific word to hold onto like an anchor. I need a specific word Aku butuh firman yang khusus like an anchor yang bisa menjadi seperti jangkar to hold direction. untuk memegang arah. No matter the storm, Tidak peduli bagaimana no matter the badainya. problem, Tidak peduli bagaimana masalahnya. no matter what come in 2023. Tidak peduli apa yang akan datang di I need 2023. to hear from you. Aku butuh untuk mendengar dari Engkau Tuhan. Amen. So the Father already has the answer. Jadi Bapa sudah punya jawabannya. Jesus is already praying the answer Yesus sudah mendoakan jawabannya. because they are in unity. Karena Bapa dan Yesus ada satu kesatuan. The Holy Spirit is listening. Roh Kudus mendengarkan. What is Jesus praying? Apa yang didoakan Yesus? What's happening between the Father and the Son? Apa yang terjadi antara Bapa dan Putra? What's happening at the throne room? Apa yang terjadi di ruang tahta Tuhan? Now he listen. Roh Kudus mendengarkan. The future. Masa depan. He will declare Apa yang Unto harus you. dideklarasi? what is mine Apa yang ada di dalam aku? and tell you Dan apa yang harus disampaikan? things to come. Hal-hal di masa depan. It says the same in the Bahasa, ya? Yeah, amen. Amin. So now he hears Jadi sekarang Roh Kudus mendengar things to come. hal-hal yang akan datang. But now the Holy Spirit, Tapi sekarang Roh Kudus who indwells her, yang tinggal di dalam Ibu Fani, he now take that revelation he heard.
Roh Kudus akan mengambil pewahyuan yang ia dengar. and now he declares it unto her. Dan pewahyuan yang ia dengar dideklarasikan kepada Ibu Because Fani. he lives inside of her. Karena Roh Kudus tinggal dalam Ibu And Fani. he tells her, Dan Roh Kudus mengatakan pada Ibu Fani, what was the answer from the Father when she started praying? apa yang menjadi jawaban dari Bapa ketika dia mulai berdoa. What Jesus is already praying for her. Apa yang Yesus sudah doakan bagi dia. And now as she maybe read the Bible, Dan sekarang ketika ia membaca Alkitab, the Holy Spirit Roh Kudus gives a specific word. akan memberikan firman Tuhan yang A spesifik. specific scripture. Ayat yang A spesifik. specific prophetic word. Kata-kata nubuatan yang spesifik. And he confirms it again and again. Dan Roh Kudus mengkonfirmasikannya lagi dan lagi. Now when you pray that word, Nah, ketika engkau mendoakan firman tersebut, then you can say, dan nanti di sana engkau bisa berkata, if you abide in me kalau engkau tinggal dalamku and my rhema word, dan rema firmanku yang my berupa rema, revelation word, firmanku, my specific word firman yang khusus itu, that Jesus already prayed, yang Yesus sudah what doakan, the Holy Spirit already heard. yang Roh Kudus sudah dengarkan. When you pray that word, Ketika engkau mendoakan firman itu, then you can ask baru saudara engkau bisa minta whatever you want apapun yang engkau mau, according to that word, tergantung kepada berdasarkan firman tadi. and it shall be done unto you. Itu akan diterima dan disampaikan kepada saudara. Jelas? Jelas semuanya? We use that scripture completely wrong. Kita seringkali memakai firman Tuhan dengan cara yang The salah. Greek say, the Greek language, Bahasa Yunaninya mengatakan if begini. you abide in me Kalau engkau tinggal dalamku and my rhema word, dan rema itu my tinggal, revelation word, pewahyuanku, my specific word, firman yang spesifik itu, that has been inspired by the Holy Spirit to you as a revelation, yang diinspirasi oleh Roh Kudus kepadamu sebagai dalam satu hubungan. you can pray according to that word, Engkau bisa berdoa berdasarkan firman and it tersebut. shall be done for you. Dan itu akan dinyatakan dan dijadikan bagi engkau. Why? Kenapa? Because it already started with the Lord. Karena itu sudah dimulai dari It was Tuhan. already prayed by Jesus. Sudah didoakan oleh Yesus. The Holy Spirit already heard it. Roh Kudus sudah It's mendengarkan. already revealed to you. Sudah dinyatakan kepada saudara. Now you come to Isaiah 55 verse 11. Sekarang saudara tiba di Yesaya So 55 shall ayat this word 11. be, the specific word Demikianlah firmanku, firman yang khusus ini. that goes out of my mouth. Yang keluar dari mulutku, That word firman itu cannot come back empty. tidak akan kembali sia-sia. That word Firman itu will bring the result. akan membawa hasil. Jelas? Amen. Amin. How many of you understood? Berapa banyak yang mengerti? But Ibu Suzette, what do I do if I don't have such a word? Tapi Ibu Suset, kalau saya nggak punya ayat tertentu bagaimana? Then you start praying for one. Berarti saudara mulai berdoa untuk dapatkan firman tersebut. Now that you know, Jadi sekarang saudara tahu, Lord, Tuhan, tell me what is happening at the throne room about me. tolong katakan kepadaku apa yang terjadi di dalam ruang tahta mengenai aku. Come on, say amen. Katakan amin. Because when you have that word,
Karena kita punya ayat It firman-Nya. means Artinya that's what Jesus is already praying. itu yang sudah didoakan oleh Yesus. That's what the Holy Spirit is already praying. Itu yang sudah didoakan Roh Kudus. If you join in with that prayer, Kalau saudara bergabung dalam doa itu, then you're back in Genesis. maka saudara akan kembali kepada apa yang terjadi di Kejadian. As it is in heaven, Seperti yang terjadi di surga, so be it on earth. seperti itulah di bumi. Hallelujah! Haleluya. People say to me, Ibu Suzette, how do you keep the fire in your prayer life? Orang banyak tanya kepada saya, Ibu Suset, bagaimana engkau menjaga api itu tetap menyala? Itu. Seperti itu saudara, seperti tadi. Amin. Amin. Amin semuanya. Jelas? Jelas. Terima kasih. Terima kasih. When we started with the IF program, when we started with the integrated farming program, Ketika kami mulai dengan program pertanian terpadu, God gave us a word. Tuhan memberikan kami satu ayat. I know the plans I have for you. Aku tahu rencana apa yang aku punya We bagimu. make them confess every day. Dan kami membuat semuanya itu memperkatakan firman We itu need tiap hari. them to declare it every day. Kita perlu untuk dideklarasikan setiap hari. And we saw the results. Dan kami melihat hasilnya. Betul Pak? When Sarah's husband went to be with the Lord, Ketika suami dari Sela pulang ke rumah Bapa. when God gave her a word, Ketika Tuhan memberikan kepada Sela firman-Nya. that was the word that carried her through. Firman itulah yang membawa dia bisa melewati When masa-masa. I landed in the wheelchair, Ketika saya harus ada di kursi roda. 18 months, 18 bulan. and they were going to amputate my leg, Dan hampir diamputasi I kaki saya. had one scripture Saya punya satu ayat that I spoke over this leg yang saya perkatakan kepada kaki saya ini. every day. Setiap hari. Not just any scripture, Bukan sekedar firman apa saja. that scripture. Tetapi firman yang tertentu itu. 18 months later, 18 bulan kemudian. I supernaturally started walking again. Dengan supranatural saya mulai berjalan kembali. Amen semuanya. You understand? Ngerti saudara? Why is that so important, Ibu Suzette? Kenapa itu sangat penting Ibu Susi? Because when you've got a word like that, Karena kalau saudara punya firman seperti no itu. matter what comes your way, Tidak peduli apapun yang akan datang menghadang saudara. you already heard Engkau sudah dengar what Jesus is praying, apa yang Yesus doakan. what the Holy Spirit is praying. Apa yang Roh Kudus doakan. And when you speak it out, Dan ketika saudara memperkatakannya itu. you are becoming like Romans chapter 4, where it says, calling those things that are not as though they are. Engkau akan menjadi seperti apa yang dikatakan dalam Roma 4. Engkau akan memanggil apa yang tidak ada kepada That alamnya. changed my entire life. Dan itu yang mengubah keseluruhan hidup I saya. live by this principle 45 years of my life. Saya hidup dengan prinsip ini selama 45 tahun I go to pelayanan a saya. nation, Saya pergi ke bangsa-bangsa. I don't have the time to find out which Indian killed which Indian, which century. Saya tidak punya waktu untuk cari tahu orang Indian yang mana yang membunuh orang Indian yang satunya lagi dan di abad keberapa. Saya nggak punya waktu untuk itu, I saudara. respect the people that does the research like that. Saya menghormati orang-orang yang melakukan riset seperti itu. I don't have that time. Tapi saya nggak punya waktu. I go from nation to nation to nation. Saya pergi dari satu bangsa ke bangsa yang lain. Amen. Amin. So, Jadi, for me, buat saya, what is Jesus praying about this nation, Lord? apa yang Yesus doakan untuk bangsa ini, Tuhan? What is the Holy Spirit praying? Apa yang Roh Kudus sedang doakan? And then I get the people of God to pray that and we see the breakthrough. Dan Every time. saya Every membuat time. orang-orang umat Tuhan berdoa dan kita melihat hasilnya. Every Seperti itu time. setiap kali.
I have never seen it failed yet. Dan belum pernah saya lihat itu gagal. But I don't just find scriptures that suit the situation. Okay, now let me see. What scripture would now fit here? What scripture would now fit there? Maybe this, maybe that. No. Tapi saudara jangan cari ayat yang kira-kira cocok dengan keadaan ini apa. Jadi ayat sembarangan yang kira-kira ayat mana ya yang cocok untuk keadaan ini, ayat mana yang cocok untuk hal yang I'm ini. not just praying healing scriptures because, okay, maybe this one, maybe that one, maybe this. No, no, no. Like I said to my coworker, they can wait until June until I hear, but I will speak when I heard what God is praying, what Jesus is praying, what the Holy Spirit is praying, and then I'll pray that, and then I'll speak that. Jadi jangan berdoa atau cari firman Tuhan untuk berdoa. Oh kita bisa mendoakan yang ini, bisa mendoakan itu. Seperti yang saya sampaikan kepada rekan kerja saya tidak akan memperkatakan apa-apa mengenai 2023 sampai saya mendengar dari Tuhan apa yang Yesus doakan, apa yang Roh Kudus doakan. Amen. Amen semuanya. But Ibu Su said, what does it mean if I don't have such a scripture? What must I now do? Tapi Ibu Suzat gimana kalau saya nggak punya firman tertentu, apa yang mesti saya lakukan? Worship. Menyembah, Praise the Lord. puji Tuhan, Just sing to the Lord. menyanyi aja buat Tuhan. Pray what He gives you in your heart. Berdoa dengan apa yang ada di dalam go hati back saudara. and see where did the Lord speak to you a scripture. Maybe even last year already. Dan kemudian saudara engkau bisa kembali kepada firman. Melihat apa yang firman yang setelah disampaikan. Mungkin itu sudah tahun lalu firman yang Maybe diberikan. long time already. Long time ago already. Mungkin udah lama sekali firman itu diberikan kepada saudara. But you never prayed it into existence. Tetapi firman itu tidak pernah saudara doakan untuk Allow dinyatakan me ke alam nyata. one testimony and one scripture and I'm done with the teaching and we go into practical. I'm going to call you for practical. Saya akan sampaikan satu kesaksian dan satu ayat lagi, setelah itu kita akan masuk ke dalam praktek. In 1984, Di tahun 1984, 17th of February, 17 Februari, Reinhard Bonke was dedicating the largest tent in the world at that time. Reinhard Bonke sedang mendedikasikan tenda terbesar di masa itu. A tent that seated 38,000 people. Tenda yang mampu menampung 38.000 orang. It was Reinhard's tent, LPC, CFAN. It was CFAN's tent. Itu adalah tenda dari Christ for All Nations, CFAN. In preparation, Di dalam a persiapan very strange thing happened. ada hal yang aneh terjadi. God gave me a specific word, a specific manifestation word. Tuhan memberikan kepada saya firman Tuhan yang khusus. And then to my surprise, God gave Reinhard the same word. Dan untuk surprise bagi saya karena Tuhan memberikan ayat yang sama kepada And Reinhard. to our surprise, God started giving 3, 4, 5 pastors the same scripture without the first knowing. Dan surprise juga kepada kami karena Tuhan juga memberikan ayat yang sama kepada sekitar 5 orang gembala. And then a strange thing happened. Dan kemudian ada yang aneh lagi terjadi. From different corners of the earth, people started writing to Reinhard Bonke and said, when I prayed about your tent, God gave me this scripture. Orang-orang dari berbagai belahan penjuru bumi mulai menulis kepada Reinhard bahwa ketika kami berdoa untuk tendamu, Tuhan memberikan kepada kami ayat firman ini. So we were very excited. Jadi kami begitu God excited. is confirming. Oh Tuhan mengkonfirmasi, memberikan konfirmasinya. So the day came. Jadi hari hanya tiba. And we all expected that day. Dan kami semua menantikan hari itu. Never mind. All of us expected that manifestation. Semua dari kami itu menantikan manifestasi itu. First meeting Pertemuan pertama was not there. tidak ada apa-apa. Second meeting, Ibadah kedua tidak ada. tidak ada. So we said, never mind. The last meeting, surely God will do it. Ibadah terakhir tentu pasti Tuhan akan melakukan. And the last meeting came, Dan ibadat yang terakhir tiba, was a good meeting, ibadah yang sangat bagus, but that manifestation was not there. tapi manifestasi yang dinantikan tidak ada. Wow.
So where was the problem? Jadi di mana masalahnya? Was it with God? Apakah dengan Tuhan? Surely not. Sudah pasti tidak. Was it with us? Apakah dengan kami? God gave so much confirmation. Sedangkan Tuhan memberikan begitu banyak konfirmasi. So I was very, very upset. Jadi saya sangat kesal, saudara. I said, Lord, Saya bilang, Tuhan, if I cannot trust the confirmed prophetic word, what can I trust? kalau aku tidak bisa mempercayai firman konfirmasi yang diberikan, jadi apa yang bisa saya percaya? And then God taught me the lesson that influenced my life until today. Kemudian Tuhan memberikan saya pelajaran yang mempengaruhi saya sampai hari ini. The Lord said to me, Tuhan katakan kepada saya, read 1 Timothy 1:18. baca 1 Timotius 1 ayat 18. Do warfare with your prophetic word. Lakukan peperangan rohani dengan kata nubuat. The Lord said to me, Tuhan katakan pada I saya, sent it to you so many times, aku sudah mengirimkan kepadamu berkali-kali. but not one of you prayed it. Tapi tidak ada satupun dari engkau yang mendoakan None itu. of you declared it. Tidak ada satupun dari kalian yang mendeklarasikan itu. None of you released it in the spirit realm. Tidak ada satupun dari kalian yang melepaskan itu ke alam roh. Wow! Wow. What? Apa? But God is God. Tapi Tuhan adalah Tuhan. When He speak it, it will happen. Ketika ia berkata itu akan terjadi. I don't know why God in His divine wisdom decided to connect us with what happens. Saya tidak mengerti kenapa Tuhan dalam keilahiannya itu harus berkoneksi kepada kita untuk hal itu terjadi. I just know Yang saya tahu that the word in Isaiah 57 verse 19 says, God create the fruit of our lips. bahwa apa yang ditulis dalam kitab Yesaya 57 ayat 19 bahwa Tuhan menciptakan buah dari mulut kita. Then God took me to 1 Kings 18 and I'm closing with that. Jadi Tuhan membawa saya kepada 1 Raja-Raja 18. 1 Kings chapter 18 verse 1. 1 Raja-Raja 18 ayat 1. Go and show yourself unto Ahab and I will send rain upon the earth. Tunjukkanlah dirimu kepada Ahab dan aku akan mengirimkan hujan ke atas bumi. Elijah went to Ahab. Elia pergi menghadap kepada Ahab. He revealed himself to Ahab. Ia menyatakan dirinya kepada Ahab. Then he built the altar. Kemudian Elia mendirikan altar. Then he prayed the fire down. Dan dia mendoakan api Tuhan turun. Stop. Stop. The promise was never fire. Janjinya bukanlah api. The promise was rain. Janji Tuhan adalah hujan. We all stop at the fire. Kita sering berhenti pada api saja. Elijah knew better. Elia tahu itu. He ran up the mountain. Dia lari pergi ke atas He put gunung. his head between his knees. Dia menaruh kepalanya di antara dengkulnya. What did Elijah pray? Apa yang didoakan Elia? Tidak api. Bukan api. Hujan. Hujan. Jelas? Jelas semuanya? Jelas semuanya? Jelas? Jesus said, it is written. Yesus berkata, ada tertulis. When Satan attacked, Jesus said, it is written. Ketika setan menyerang dia, Yesus membalas dengan kata, ada When tertulis. Satan attacked the disciples Ketika setan menyerang para through murid-murid, the persecution, aniaya, what did they pray? apa yang didoakan mereka? They prayed Psalm 2, the second Psalm. Mereka mendoakan Mazmur 2. Why does the nations rage? Kenapa bangsa-bangsa itu harus, kenapa bangsa-bangsa rusuh? Where did they learn it? Di mana mereka belajar? Who was their teacher? Siapa guru mereka? Jesus. Yesus.
when Jesus under attack, Ketika Yesus sedang diserang, it is written. ada tertulis. When the disciples under attack, Ketika para murid what did diserang, they pray? apa yang mereka doakan? It is written. Ada tertulis. When you are under attack, Ketika saudara diserang, what do you pray? apa yang saudara doakan? When God have sent you a prophetic word to this church, how many times? Ketika Tuhan mengirimkan kepada saudara kata nubuatan untuk gereja ini, apa yang kau lakukan? What do you do with it? Apa yang saudara lakukan dengan kata-kata tersebut? How many more prophets must God send to you? How many more prophets must God send to Berapa banyak lagi nabi yang harus dikirim untuk berkata kepada saudara? you? Timothy. Paul said to Timothy, Paulus berkata kepada fight Timotius, with your prophetic word. Paul said to Timothy, Paulus berkata kepada Timotius, fight, lawan, war berperang with your prophetic word. dengan kata-kata nubuatan. Amen. Amin. Amen semuanya. Amin. Amen. Amen semuanya. I asked Pak Billy. Saya tanya Pak Billy, I said, Pak Billy, saya bilang Pak Billy, what is the word of the Lord for the church? apa firman Tuhan untuk gereja ini? Give me a scripture. Kasih saya ayat firman Tuhan. Give me one word. Satu saja firman Tuhan. So he told me, Jadi Pak Billy katakan pada saya, last year in October, tahun lalu di bulan Oktober, you got Ephesians chapter 3, 4. Ephesians 4, yeah? No, 4. Efesus 3. No, 4. Oh, 4. 4 ya? Ya. Will you stand? Apa yang dikatakan dalam Efesus 4? Bendere, saudara. Stand up please. Saudara tolong berdiri. I want to show you something. Saya mau tunjukkan Let's go kepada to saudara. Ephesians 4. Efesus 4. Let's all go to Ephesians 4. Semua buka Efesus 4. This is the word that the Lord gave for the ministry. Ini firman yang Tuhan berikan untuk pelayanan di sini. For all Abalaf, ya. Untuk seluruh Abalov. Ya, amen, okay. Jelas semuanya ya. So now, Jadi sekarang he said from verse 3, Pak Billy katakan itu dimulai dari ayat 3. endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Ya. Dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Jelas ya? Ayo semuanya, jelas ya? Jelas. If I can give you homework, Kalau saya bisa kasih saudara PR, go back. What did God say to you before? saudara scripture? bisa kembali lihat apa yang Tuhan berikan kepada What scripture saudara. did God give to you maybe last year or the year even before? Ayat mana yang Tuhan berikan kepada saudara? Mungkin tahun lalu atau tahun sebelumnya lagi. We all want a new fresh word. Oh God, give me a word. God already spoke it. Kita seringkali meminta kepada Tuhan, Tuhan tolong kasih Okay. firman yang baru. Now I like you to come forward, all of you. Bring your Bibles Tolong bawa or your saudara, phones or whatever. Come, mari. maju ke depan saudara. Bawa Alkitab saudara, entah itu yang di Alkitab. Semuanya, Semua, tolong. maju. Mari. Ayo saudara maju ke depan. Bapak, mari. Ya maju saja saudara, jangan takut. Ayo, I don't bite. I just look like it. Saya nggak gigit saudara. Semuanya, tolong. Semua, Oh, everybody open your Bibles in Ephesians chapter 4. semua buka Alkitab saudara dalam Efesus 4. I just take the scripture now from Pa Billy, ya. Ya, saya dapat ayat ini dari Pak Billy. Ayo semuanya. Semuanya maju. Ibu-ibu. Aduh. Ibu-ibu yang di belakang juga boleh maju. We have a big church. Make room, Maju make lagi, room, maju make lagi, room, kasih make ruang. We Maju have a lagi, big church. masih You can bilang. come Ya, around terus. there. You can come around there. Ya. You can come around everywhere. Ya. I just want you to get you out of your seats. Geser-geser Bu, bisa. Biar yang di belakang bisa maju. Nah, Oke. halo. Ayo. Don't worry, I won't bite you. Saya nggak akan gigit saudara ya. Jadi jangan takut. Everybody go please to Ephesians chapter 4. Semuanya lihat ke Efesus pasal 4. Now, if I lead a prayer meeting,
Ya, kalau saya memimpin satu ibadah doa and God gives us a word like this, dan kemudian Tuhan memberikan ayat seperti ini, any contohnya word, ayat apa aja? when God gives a word like this, Ketika Tuhan memberikan satu firman seperti ini, I also pray like this at home. saya alone. juga berdoa seperti ini di rumah When sendiri. God gives me a scripture, Ketika Tuhan memberikan saya satu ayat firman, I will take that scripture saya akan ambil ayat tersebut, and I will break it down word by word. kemudian saya akan memecah ayat tersebut kata demi kata. For example, Contoh, God gave me for us, seperti kalau Tuhan memberikan kepada kami, our Kami, ya. ministry, Pelayanan Isaiah kami. 54:17 now. Yesaya 54. 54. No weapon formed against you can prosper. Tidak ada senjata yang ditempa melawan engkau yang akan berhasil. So I will take the word weapon. Jadi saya akan mengambil kata senjata. I will take the word forming. Kemudian saya akan mengambil kata ditempa. I will take the word prosper. Saya akan mengambil kata berhasil. You understand? Mengerti And saudara? I'll pray about that word one by one. Dan kemudian saya akan mendoakan kata-kata tersebut satu demi satu. Today I might pray about the weapon. Mungkin hari ini saya akan berdoa mengenai senjata. Tomorrow I might pray about the forming. Mungkin besok saya akan berdoa mengenai ditempa. The next day I might pray in the prayer meeting about prospering. Mungkin di besoknya di ibadah doa saya akan berbicara mendoakan mengenai berhasil. Let's take this one Mari kita ambil from Pabali. ayat yang dari Pabili. That's what they got Ini in yang October for all of Abalav at the retreat, ya Papa ya. Ini yang diterima oleh mereka untuk seluruh Abalov ketika mereka mengadakan retret. Now if I lead the prayer meeting for Abalav, Nah, kalau saya yang memimpin ibadah doa untuk Abalov, he just gave it to me now at the break. baru aja ya saudara ayat ini dikasih ke saya. I would pray like this. Saya akan berdoa seperti ini. Number one, Yang pertama, it says verse 3, endeavoring to keep the unity. Verse 3, endeavoring to keep the unity. ayat pertama, berusahalah memelihara kesatuan roh. So, look at me. Lihat saya, All of you up until this brother here, saudara-saudara, Papa, say, wave at me, wave. ya Bapak, Kamu. angkat tangan aja Pak, angkat tangan. Anda, Ya. all of you here. Nah, mulai dari yang Bapak itu sampai ke sini, We are now going to pray for Abalav. kita akan berdoa buat Abalov ya saudara. Worship team, can I have you back? Tim pemuji boleh naik ke atas. All of you up until this man there, all of you here. Ya, mulai dari Bapak yang sana sampai ke sini. I want you to pray Saya mau saudara berdoa about the ability or trying to keep the peace in Abalav. Saudara berdoa mengenai kemampuan untuk menjaga kedamaian di Abalov. You know what it tells me? Saudara tahu apa yang disampaikan kepada saya? There is not so much peace in Abalav. Bahwa banyak ada, boleh dikata We need tidak banyak damai di We need to Abalov. pray about it. Jadi saudara berdoa untuk itu. Amen semuanya. Amin. Doesn't mean the church is not blessed. Bukan berarti gereja tidak diberkati. It means Satan will try to attack the peace of the church. Ini adalah setan berusaha untuk menyerang gereja ini dengan cara menghilangkan damai sejahtera. Jelas ya? Okay, all of you that. The second one, Nah, yang kedua, it says here, to keep the unity of the Spirit. untuk menjaga kesatuan roh, To keep the unity of the Spirit and the bond of peace. memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. In other words, Artinya dalam kata yang lain, the rest of you here, from my brother, sisanya dari mulai Bapak sana right to this, to Fanny, ya sampai di Ibu Fani, I want you to pray about the unity. saya mau saudara berdoa mengenai kesatuan. It means that Satan will try to attack unity. Karena setan sedang berusaha untuk menyerang kesatuan. And we need to pray about that. Dan saudara perlu mendoakan itu. Amen. Amin. Amen. Amin. And then the next of you, all of you from there, Dan yang sisanya yang sebelah sini, we're going to pray about one body.
Kita akan berdoa mengenai kesatuan tubuh. which would mean to me that Satan is trying to split up. Yang artinya buat saya ini setan sedang berusaha untuk mengacaukan. Jelas ya? Jelas semuanya. Now, for us, Nah, buat kami, the Bible says in Isaiah 54 verse 17, Yesaya 54 ayat 17 dikatakan no weapon formed against you can prosper. bahwa tidak ada senjata yang ditempa bagi engkau akan berhasil. Which tells me Yang artinya itu berkata kepada saya that Satan will try to attack us. bahwa setan sedang berusaha untuk menyerang kami. That there is a weapon forming. Bahwa ada senjata yang sedang ditempa. And God wants us to pray about it. Dan Tuhan ingin kami untuk berdoa akan hal itu. Amen. This is what it says here. Ini yang dikatakan. No weapon formed against you can prosper. So I need to talk about the weapon. Setiap senjata yang ditempa terhadap engkau tidak akan berhasil. Jadi saya harus berdoa mengenai senjata yang ditempa. And every tongue which rises against you will be in judgment. In other words, people will try to start rumors against us. Dan setiap orang yang melontarkan tuduhan melawan engkau, artinya ada orang-orang yang sedang memulai rumors, menyebarkan rumors mengenai And kami. then the Bible says this heritage is of the servant of the Lord, and the righteousness says the Lord. In other words, God says that's my inheritance. Don't worry about it. Get on with the job. Inilah yang menjadi bagian hamba-hamba Tuhan, artinya ini adalah bagian kami. Now, here it says, Dan di sini dikatakan, endeavoring, and then he says from verse 3 and verse 4 up to verse 6. Therefore one body and one spirit, just as you were called in one hope and one calling. di ayat keempat dikatakan satu tubuh dan satu roh sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu penghargaan yang terkandung dalam panggilanmu. When I get a scripture like this, Ketika kalau saya mendapatkan ayat seperti ini, it tells me itu menyampaikan kepada saya that Satan is going to try to attack the united vision of Abba Love. bahwa setan sedang berusaha untuk menyerang kesatuan dari Abalov. Is it clear? Amen. Amen semuanya. Amin. Is it take the word and break it down? Jadi saudara bisa ambil kata-kata ayat firman itu dan kemudian saudara pecah kata demi kata. So maybe we do it like this. Jadi mungkin kita akan lakukan seperti ini. All of you this side. Yang di sebelah kiri kami, Up to my brother. dari mulai Bapak, What are you going to pray? apa yang saudara doakan? Peace. Peace. Ya, damai is peace ya. Peace. United vision. Kesatuan visi. Amen. All of you here. Dan yang di tengah, What are you praying? apa yang saudara doakan? Unity. Kesatuan. All of you this side. Dan yang di sebelah kanan kami, And I will join you this side. dan saya akan bergabung dengan yang sebelah sini. Because I think this side is going to need prayer. Karena yang di sebelah sini itu akan membutuhkan doa. This is what we pray. Ini yang akan kita doakan. Therefore, one body and one spirit, as you were called with one calling. I think we need to pray about the united vision of Abba Love. Kita akan berdoa mengenai satu tubuh, satu roh seperti yang terkandung dalam panggilanmu. Kita harus berdoa mengenai kesatuan dari Abalov. Jelas? Satuan tubuh. Jelas? You are praying what? Saudara doa apa? Semuanya? And you are praying what? And you are praying what? Semuanya? Semuanya? United vision. Amen. Let's worship. Mari kita menyembah. Turn to each other 2 by 2. Saudara bisa ambil berpasangan. 2 by 2, 2 by 2, 2 by 2, 2 by 2, Dua. 2. Laki-laki, perempuan. Ya, laki-laki dengan laki-laki, Bersama. perempuan dengan perempuan. 2 atau 3 also Atau boleh. 3 juga boleh. Tidak apa-apa. Oh, bersama. Tidak apa 3, so okay lah. 3 orang bersama. Tunggu ya, saudara, jangan dulu mulai. Follow me. Nanti ikuti saya. Follow me. Ya, ikuti saya nanti ya. What does it say in Psalm 149 verse 6? Apa yang dikatakan dalam Mazmur 149 ayat 6? With the high praises first. Dengan pujian pengagungan And terlebih then dahulu. the sword. Dan kemudian pedangnya. High praises. Pengagungan kepada And the Tuhan sword. dan pedang. Worship.
Penyembahan and the word. dan kemudian firman. Worship Penyembahan, and the word. firman. Jelas? Jelas? Now we're going to sing a song. Jadi kita akan menyanyikan satu And lagu. then you read that scripture together. Dan kemudian saudara engkau baca firman itu You bersama-sama. pray the word. Engkau baca firmannya. Jelas? Jelas? You pray the scripture, Bapak ya? Ibu ya? Bapak Ibu Amen. engkau mendoakan firmannya ya. Wow, I sound like a general commander the people. One song. Satu lagu. High praises first. Pengagungan kepada Tuhan terlebih dahulu. Worship first. Saudara menyembah Tuhan, puji Tuhan. God Almighty reigns. Come on, ayo semuanya. Worship. Raise your hands and worship person. Come on, everybody worship. Open your spirit. Puji Tuhan, sembah Tuhan, buka rohmu saudara. Ayo semuanya. One more time. Come on, everybody. Focus on God. Walk into the holies of holies. Focus on the Lord. Saudara masuk ke dalam ruang Maha Kudus, sembah Tuhan. Masuk dalam ruang Maha Kudus dan sembah Tuhan. Walk into the holies of holies. Masuklah ke dalam ruang Maha Kudus. Focus on the Lord. Fokuslah kepada Tuhan. For the Lord God Almighty reigns. Come on, declare He reigns. Mari nyatakan saudara. Ayo. Worship. Sembah. Berdoa, mulai berdoa, bersama. Doa Pray the bersama-sama word, saudara. pray the word, pray the word, Doakan pray the firman word. Tuhan, berdoa dengan firman Tuhan sama-sama saudara. Read the scripture, pray the word. Baca firman-Nya dan berdoa dengan firman Tuhan. Declare the scripture, declare the scripture. Deklarasikan firman Tuhan. Ayo. Pray the Ayo, word, pray the saudara. word, pray the word. Bawa firman Tuhan. Bawa firman Tuhan. Come on, declare. Mari saudara deklarasikan
bersama. Sama-sama saudara. Berdoa. Kurabasaka bersama Bapak, declare the word, declare. Yes. Sama ya. Ya, good, bagus. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? 'Cause you are holy, holy. Alright, get back into worship. Are you Lord? Mari kita kembali menyembah Tuhan. Almighty. Raise your hands and sing. Angkat tanganmu saudara dan pujilah Tuhan. Sembah Tuhan. What is the Lamb? You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Alright. That was a good start. Ini permulaan yang baik. Amen. You know, when Patomi and Ibu Fani and I was teaching this, we were teaching it to baby Christians that just got born again. Saudara, ketika saya, Pak Tommy dan Ibu Fani mengajarkan hal ini, kami mengajarkannya kepada orang Kristen yang masih bayi, yang baru lahir baru. Babies, yeah. Masih bayi, saudara. They got born again, those students. Dan mereka baru saja Here lahir I'm talking baru. to a far more mature. Tetapi kami sekarang, saya berkata kepada orang-orang yang sudah dewasa. I'm talking to prayers. Saya berkata-kata dan saya berbicara kepada pendoa. Okay, now it is a good start. Ya saudara, tadi itu permulaan yang bagus. I still see some people do this. Saya masih lihat orang melakukan hal seperti ini. That's not praying the word, that's praying in tongues. Saudara, itu bukan berdoa dengan firman Tuhan, itu berdoa dalam bahasa roh. No, that's not wrong. Enggak salah saudara. But you ought to declare the word. Tapi saudara harusnya sedang mendeklarasikan firman Tuhan. Amin. Amin semuanya. Okay, jelas ya. Jelas saudara ya. It's wonderful to pray in the spirit. Benar dan sangat bagus untuk berdoa dalam bahasa But roh. praying in the spirit is not declaration. Praying in the spirit edifies your spirit. Saudara, berdoa dalam bahasa roh itu bukan berdoa firman Tuhan, tetapi sedang berdoa bagi diri Anda sendiri untuk roh Anda. Amen. That's what it says. Amen. I want you to pray in the spirit, but I also want you to declare. Paul says, I pray with the spirit and I pray with the understanding. Paulus mengatakan, aku berdoa dalam bahasa roh, tetapi aku juga berdoa dalam kata-kata hikmat. Okay, now we're going to change. Nah, kita akan ganti polanya, This was saudara only ya. the beginning. Ini baru permulaan. Say to your prayer partner,
Katakan kepada partner doa saudara tadi. One more time. Sekali lagi. Amen. Sekali lagi. Amen semuanya. Amin. Okay, now this time, Tapi yang kali ini. Oke. this time, Yang kali ini, look at me. lihat saya saudara. I'm going to let you hear from the Holy Spirit. I am going to let you hear from the Holy Spirit. Saya akan membiarkan saudara mendengar dari Roh Kudus. We have got 3 points here. Kita ada 3 poin di sini. The Holy Spirit gave us 3 points here. Roh Kudus memberikan kepada kita 3 poin. We are only busy with 2 scriptures, really. Kita baru sibuk dengan 2 ayat But saja Billy said saudara. that they have the scriptures from Ephesians 3, from 4. They have the scriptures, I'm Galatians here. Ephesians 4, and he says he has got it from verse 3 to verse 6, ya Bapak ya? Ya, banyak. Dah. Tadi kita baru dengan 2 ayat saudara, tapi Babili bilang tuh ada 4 ayat. And 3 again- sampai 6, sorry. And again, Babali. Again Babili from lagi. verse 11. 11 to 7 to 16, I believe, yeah? 11. Yeah, 11 to 16. Wow, I can have this prayer meeting for 1 year. Terus saudara masih ada dari ayat 11 sampai 16. We are only busy with 2 scriptures at the moment. Sedangkan yang tadi kita baru doa 2 ayat. Jelas ya? Jelas saudara ya? That's the problem with the church. Itu We masalahnya dengan pray gereja without Tuhan. direction. Seringkali kita berdoa tanpa arahan. What did I do here? Apa yang sedang saya lakukan I sekarang? didn't just let 1 or 2 people pray here in the front, Saya tidak sekedar membiarkan 1-2 orang untuk berdoa di depan. which is okay. Sebenarnya tidak apa-apa. I let everybody use their faith. Tetapi saya membawa semua orang yang hadir di ruangan Because ini. you all Bawa have the imanmu. Holy Spirit. Karena setiap Anda punya Roh Kudus. Your prayer is as important as mine. Doa saudara sama pentingnya dengan doa saya. Come on, say amen. Katakan amin. Amen. Sometimes we have got people standing here. Now this one prayed, now that one prayed. It's okay. But 99% of the church is not spiritually active that moment. Kadang-kadang kita punya orang berdiri di depan 1-2 orang berdoa, yang kamu doa poin yang ini. Sedangkan 99% dari keseluruhan yang hadir di dalam ruangan, mereka duduk di belakang. It's not wrong. Gak salah saudara, It's good. bagus. But I rather have everybody praying as well. Tapi buat saya lebih baik semuanya berdoa sama-sama. Amin semuanya. Amin. Say to your prayer partner one more time. Katakan sama partner doa saudara Say sekali to your prayer lagi. for hayo bangkitlah. Amen. Amin. Now, I'm going to let you I'm going to let you hear from the Holy Spirit. Nah, sekarang saya mau saudara mendengar langsung dari We've Roh got 3 Kudus. points here. Kita ada 3 poin di sini. What did you pray? Apa yang tadi saudara di sebelah sini? Damai, peace. What did you pray? Unity. What did you pray? Apa? Only the front row prayed. Only the front row prayed. Ini kesannya yang di sini cuman yang di depan yang berdoa, yang belakang enggak. What did karena you enggak pray? aja. Yang di belakang? Apa? What did they pray? One body, one spirit. Now, Sekarang, I want you and your prayer partner to say, saya mau saudara dan partner doa saudara Lord, berkata, Tuhan, which one of these 3 points we will pray about now? apa dari 3 ini yang mana yang harus kami doakan? I want you to choose one. Saya mau saudara yang memilih 1 dari 3 poin tadi. I want you and your prayer partner before the Lord, which one shall we pray? Jadi saudara dan partner saudara di hadapan Tuhan itu berkata kepada Tuhan, Tuhan dari 3 poin ini yang mana yang harus kami And decide doakan? about one. Dan putuskan yang mana yang mau And then you didoakan. pray about that. Dan kemudian saudara berdoa mengenai Jelas itu. ya? Jelas? Jelas ya? Jelas ya saudara? You agree what you're going to pray now. Jadi saudara sepakat apa yang mau didoakan. Ya. Bersama. Decide. Ya, jadi- Holy Spirit, which one are we choosing? Ya, tanya sama Tuhan, Roh Kudus yang mana yang harus kami pilih? Holy Spirit, which one do I take?
Roh Kudus, yang mana yang harus kami ambil? Which one do you want me to pray? Yang mana yang engkau mau aku doakan? Sama-sama, Bo. Sekali lagi. High praises first. Come Mari on. sekarang kita sembah Tuhan dulu saudara. Pengagungan dulu baru pedang. Worship, worship Semuanya first. menyembah Tuhan. Semua puji Tuhan. Hayo, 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 hayo. Come on. Haleluya. First worship. High praises first, Bo. Worship first. Penyembahan dulu saudara. Bapak Ibu worship first. Ya. Hayo semuanya. Sembah Tuhan. Sembah Tuhan. Sembah Tuhan. Worship, raise your hands and worship Jesus. Angkat tanganmu saudara, sembah Yesus. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? I want you to declare the words. Saya mau saudara mendeklarasikan firman-Nya Tuhan. Sembah Tuhan. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. Come on, worship, worship first, worship, worship. Are you Lord God? Saudara sembah Tuhan. Sembah Tuhan. Worship What Jesus is first. Sembah Yesus terlebih dahulu saudara. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Start praying, you and your partners. Mulai berdoa dengan partner doamu saudara. One subject, Doa, one doa. subject you have chosen. Doakan apa yang saudara sudah pilih. Hayo, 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 hayo.
Mari sembah Yesus lagi, saudara. Kembali menyembah Yesus. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Come on, declare it. Mari saudara deklarasikan. Katakan engkau holy. Engkau kudus. Yes, Jesus. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Okay, come on, let's give a clap for Jesus. Mari berikan tepuk tangan buat Tuhan Yesus. All right. Now, please stop. Sekarang semuanya berhenti dulu. Now, let's see what the Holy Spirit has done. Sekarang kita lihat apa yang sudah dilakukan Roh Because Kudus. remember, Karena ingat, He is the conductor. Roh Kuduslah konektornya. The conductor. Oh, Yeah. ya. Roh Kuduslah yang memimpin, yang menjadi pemimpinnya, saudara. Yeah, not only pemimpin, He is the conductor. Dia He's the yang one that says what ya, happens. Dia yang mengatur apa, dia memberitahukan apa yang harus diperkatakan. Amen. Now, you and your prayer partner, Sekarang saudara dan partner doa saudara, the hand with who you pray ya with. gandengan saudara dengan tadi yang siapa yang tadi berdoa bersama saudara. So please, only one of you put up your hand. Only one. Hanya satu, Put up your hand. Only yang one. hanya satu tangan aja ya When saudara I yang ask. di-join. One only, yeah? Ya. Hanya satu tangan, gandengan satu tangan How aja. many of you prayed about peace? Berapa banyak yang berdoa mengenai damai? Let me see. Boleh angkat tangan. Dari yang gandengan salah satu aja yang angkat tangan. Peace. Mengenai damai. Okay, down with the hands. Ya, semuanya turun. How many of you prayed about unity? Berapa banyak yang berdoa mengenai kesatuan? Satu saja ya seperti yang tadi. Salah satu aja yang angkat tangan. Okay? Down. How many of you pray about united vision? Siapa yang berdoa mengenai kesatuan visi? And what happened to the rest that didn't raise their hands? Yang tadi nggak angkat tangan, sisanya tuh tadi ngapain? People, I try to see for which subject you have prayed. Saudara saya mau lihat untuk poin yang mana yang saudara doakan. How many of you prayed for peace? Berapa banyak yang doa untuk damai? Okay. Okay. How many of you prayed for the point of unity in the spirit? Kesatuan Let dalam me see. roh. Come on, let me see. Kesatuan. Yang kesatuan ya. Okay, down. Oke, turun semua. How many of you prayed about one vision and one body? Siapa yang berdoa untuk satu tubuh, satu roh, satu visi? Let me see. Boleh angkat tangan. We also prayed for that. Put up your hand Yeah. for us, Salah. Yeah. One vision, one body. Ya, kami juga berdoa. Kami juga berdoa hal Now I yang want you sama. to see something. Saya mau The Holy Spirit, put down your hands. turunkan tangan saudara. I let you choose. I didn't tell you what to pray for. Saya membiarkan saudara memilih. Saya tidak suruh yang mana. I let the Holy Spirit put upon your heart what He wants you to pray. Saya membiarkan Roh Kudus menaruh dalam hati saudara apa yang harus didoakan. Jelas? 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 All 3 points were covered. Semua dari 3 poin tersebut sudah tercover semuanya. It means the Holy Spirit cover all 3 points. Artinya Roh Kudus sudah mengcover semua Please look at me. Listen to poin. me. Listen. Especially Lihat the saya. leaders. Listen to me. Tolong khususnya para pemimpin, tolong dengarkan saya. You need to hear this. Ya, saudara perlu dengar ini ya. The Holy Spirit Roh Kudus burdened more people in this group memberikan beban lebih kepada grup to pray about point 2. yang mendoakan tentang poin kedua. The second point was unity in the spirit. Poin kedua adalah kesatuan dalam roh. The first point was peace. Poin yang pertama adalah damai. The second point was unity in the spirit.
Poin kedua adalah kesatuan dalam roh. Point number 3 Poin yang ketiga, was endeavoring one bond, one unity in the same vision. ya yang poin yang ketiga itu adalah Look at satu me. tubuh, satu. Learn. Ya. Lihat Learn, saya. Pabali. Learn leaders, learn. Belajar. Papa, please, listen. Tolong semuanya dengar. The Holy Spirit burden more of you to pray about point 2, which tells me that's the problem in this church. Roh Kudus memberikan beban doa mengenai poin yang kedua itu lebih banyak kepada orang yang hadir. Itu artinya itu yang menjadi problem dari gereja ini. It's not an accusation. Saudara, ini bukan tuduhan ya. We talk about intercession. Kita sedang berbicara mengenai doa We syafaat. talk about praying for what God wants in the church. Kita sedang berbicara mengenai training apa yang Tuhan mau untuk The gereja Holy ini. Spirit cover all the points. Roh Kudus itu mengcover semua poin yang ada. Because when the Holy Spirit gave the scripture, that means that is what Jesus is praying. That's what the Holy Spirit is praying. Karena ketika Roh Kudus memberikan poin yang harus didoakan, itu artinya Yesus sedang berdoa. But it shows me Tetapi ini menunjukkan kepada saya that in this church of Abba Love all together, bahwa di dalam Abalov ini the point of unity in spirit is the most attacked. bahwa poin mengenai kesatuan dalam roh adalah poin yang paling banyak diserang. And needs the most prayer. Dan butuh doa yang lebih banyak lagi. Jelas. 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 People, I've done this worldwide, it never fails. The Holy Spirit always shows this way which area needs the most prayer. Saudara, selama saya melayani di dunia ini tidak pernah gagal. Roh Kudus selalu menyatakan apa yang harus didoakan. Amin semuanya. Jelas ya? Amin. The Holy Spirit will burden more people with the point that needs the most prayer because the Holy Spirit wants you to prosper soul, spirit, and body. Roh Kudus memberikan beban kepada lebih banyak orang lagi mengenai poin tertentu karena ia mau poin ini berhasil. They're not understanding. Do you understand? Then why do you look at me as if I'm from the moon? One more time. Sekali lagi saudara. I give you the points in the beginning. Tadi yang pertama saya memberikan kepada saudara poin demi poin. I break down the scripture. Saya memecah ayat firman Tuhan ini. So that you don't just pray in the air and only pray in tongues, that you pray with direction. Supaya saudara tidak sekedar doa ke sana kemari kemudian ada yang berdoa juga dengan bahasa roh tetapi berdoa dengan arahan. Amen. We talk of combined intercession. Kita sedang berbicara mengenai doa syafaat secara combine. Amen. So I gave the beginning points. Jadi di awalnya tadi saya berikan poin. Number 2, Lalu yang kedua, and I take the points ketika saya berikan poin and I 3 say poin you tersebut, choose. lalu saya bilang, saudara pilih. And let the Holy Spirit choose where He wants to put the most prayer. Dan biarkan Roh Kudus yang menentukan poin mana yang harus didoakan, yang mana yang paling butuh untuk It didoakan. means you hear from God. Itu artinya saudara engkau mendengar dari Tuhan. Amen. Amen. And now we're going to do the last time. Dan sekarang yang terakhir kita akan lakukan. Because the Holy Spirit showed us where is the most prayer needed in this church. Karena Roh Kudus sudah menunjukkan poin mana yang menjadi kebutuhan paling utama dari gereja ini. So now all of you are going to pray about unity in the Spirit. Jadi semuanya saudara engkau berdoa untuk kesatuan roh. Everyone, Semuanya. turn to you and your prayer partner and say it one more time. Sekali lagi saudara boleh berhadapan lagi dengan partner doa saudara. Doa sekali lagi. Say to your prayer partner one more time. Bilang sama partner doa saudara sekali lagi. Say to your prayer partner, we are going to pray about the greatest problem that Satan attack. Bilang sama partner doa saudara, kita akan berdoa untuk poin yang paling banyak diserang oleh setan. Amen. Amen. Worship first. Hallelujah. Saudara, kita sembah Tuhan.
Spirit. Saudara nanti berdoa untuk para pemimpin, ada kesatuan dalam roh. Come on, everybody now, sing to the Lord. Hallelujah. Come on. Focus on Jesus first. Saudara boleh berdoa. Unity in spirit, unity in spirit, unity Kesatuan in spirit, dalam roh, unity in spirit. kesatuan dalam roh. Especially for the leaders. Khususnya untuk para pemimpin. Especially for the leaders. Khususnya untuk para pemimpin. Mulai berdoa saudara. Kurabasa karabaso korabaso yabaso ya. Kurabaso kolorabasanda raba, unity in spirit, unity in spirit, unity in spirit, God, for this whole vision, unity in spirit for all of our life in the name of Jesus, unity in spirit, oh God, kirabaso korabasarabasaya. I declare that they will have unity in spirit in the name of Jesus. I declare that they will have unity in spirit in the name of Jesus. I pray that whoever rise up against the unity in spirit of God, that you will deal with it in the name of Jesus. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus. Terjadi Tuhan kesatuan roh di gereja ini di dalam nama Yesus. Bahwa setiap pemimpin mereka kembali kepada kesatuan di dalam roh kepada Tuhan. Bahwa tidak ada lagi perpecahan di antara para pemimpin. Tidak ada lagi Tuhan yang berjalan dengan visi masing-masing. Visi pribadi tetapi mereka berjalan di dalam visi Tuhan. Di dalam kegerakannya Tuhan. Di dalam kesatuan roh Tuhan. Di dalam nama Yesus. Tuhan yang mengikat gereja ini dengan tali kasih Tuhan. Tuhan yang mengikat gereja ini dengan roh kudus-Mu Tuhan. Di dalam nama Yesus. Kira-kira masyikara babandera kaya nakasih. We declare unity in the spirit realm. Kita harus mendeklarasikannya di alam roh. God, we pray that you forgive those that rise up against the unity in the spirit. In the name of Di Jesus, dalam nama we Yesus. declare unity. Kami deklarasikan Oneness in vision, kesatuan. oneness in heart. Satu visi, satu hati. In the name of Jesus, Di dalam nama Yesus. we pray for that, for peace in the leadership. Kami berdoa untuk damai sejahtera di dalam kepemimpinan. Vision in spirit, spirit in unity. Visi dalam roh dan roh We declare kesatuan His roh. words. Kami deklarasikan We firman listen itu. in the spirit. Kami deklarasikan ke alam roh. In Jesus' Di name. dalam nama Yesus. All right. Sebab kamilah orang-orang yang lebih dari pemenang. Mari sama-sama nyatakan. Lebih dari pemenang.
capek? Capek sudah? Belum. Why? Kenapa? Because you became an eagle. Oh, yes. Karena saudara sudah menjadi Raja Wali. You use your faith. Engkau sudah memakai iman saudara. Amen. You start praying what the Holy Spirit, what Jesus has been praying and giving them since October. Engkau sudah mulai mendoakan apa yang sebenarnya Yesus sudah doakan dari sejak Oktober lalu. God already gave this revelation in October. Tuhan sudah memberikan pewahyuan ini sebenarnya dari sejak Oktober tahun lalu. Already since October, Jesus shows that that's what He is praying and that's what the Holy Spirit is praying. Dan Tuhan sudah menunjukkan bahwa ini sudah dari Oktober ini didoakan dan Roh Kudus sudah mendoakan ini dari sejak Oktober. And we pray it only now. Dan kita baru mendoakannya sekarang. Belajar semuanya. Belajar semua ya. Amen. Amen. Amen semuanya. Learn to pray the word of the Lord. Belajar untuk berdoa dengan firman Now for Tuhan. me, this is only foundation. Buat saya Only ini the hanya beginning. ini hanya permulaan, hanya dasar. This is only shaking the tree a little bit. Ini hanya sekedar menggoncangkan pohonnya aja. I wish sometimes I need to teach you the 4 different kinds of prayers. Sebenarnya kalau saya punya kesempatan saya sebenarnya ingin mengajarkan kepada saudara 4 tipe pendoa syafaat. You know, you got the warriors. Ada yang namanya pendoa warrior. And then you got those that like to pray down a list. Ada yang modelnya suka menuliskan pokok-pokok doa. And then you get your watchmen. Ada juga yang menjaga Different kind menara. of prayers. But that's another time. Itu nanti mungkin How many lain of you kali. learned something today? Berapa banyak yang belajar sesuatu hari ini? Which is it? Do you also pray at home like that? Yeah, I do. Ya, kalau saudara tanya Ibu Suset, apakah Ibu berdoa seperti itu juga di rumah? I Ya, take saya the berdoa. scripture God give me and I break it down. Saya terima firman dari Tuhan, kemudian saya pecah firman tersebut dan saya berdoa. And then I worship the Lord. Dan saya menyembah Tuhan. And then whatever the Holy Spirit gives to pray that moment, then I pray Dan that. apa saja yang Roh Kudus berikan untuk didoakan saat itu ya saya doakan. Sometimes the weapon, Kadang-kadang mengenai sometimes my senjata, inheritance, kadang-kadang mengenai sometimes the warisan, tongue, sometimes this, sometimes that. kadang-kadang hal yang ini atau yang itu. Sometimes not that at all. Kadang-kadang nggak ada juga saudara. Sometimes the Lord just give a song Kadang Tuhan hanya berikan kepada kita pujian or inspiration. atau inspirasi. Amen, saudara. Amin saudara. Amen. Amin. Amen. Amin. Amen. And that way your prayer life remains on fire. It remains fresh. Dan ini akan membuat kehidupan doa saudara itu segar setiap saat. And it gets very exciting. Engkau akan begitu exciting saudara. Because then you start finding out what Jesus is praying, what the Holy Spirit is praying, and you are the head, not the tail. Dan saudara akan menemukan, saudara akan mengetahui apa yang Yesus sedang doakan, Roh Kudus sedang doakan. Dan saudara akan mendapati bahwa saudara adalah kepala bukan ekor. So I have got 5 minutes left. I have Jadi until 1 saya- o'clock, I've got 5 minutes more. Saya punya waktu 5 menit lagi yang tersisa buat saya. Amen. All right, please multimedia give me the slideshow from the beginning. Ya, buat multimedia boleh tunjukkan kembali slide tadi. From the beginning. Mulai dari yang pertama, dari Number berdoa. 1. Ya. Yeah. Number 1. Yang pertama. Let's just worship God. Mari kita sembah Tuhan. Amen. Let's just enjoy Jesus. Number 2. Yang kedua, Let's walk into the very presence of God. mari kita berjalan masuk ke dalam With hadirat Tuhan. boldness and freedom. Dengan kebebasan, dengan kemerdekaan dan keberanian. It's not your power, it's His power. Bukan dengan kuasamu sendiri saudara, It's tetapi dengan not your kuasa Tuhan. goodness, it's the blood of Jesus that made the way already. Bukan karena kebaikanmu, tetapi darah Kristuslah yang membuat jalan bagi It's engkau. not how you feel. Bukan mengenai apa yang kau It's not rasakan. about how long you pray. Bukan mengenai berapa lama It's engkau the berdoa. Christ in you, the hope of glory. Next one. Tetapi mengenai Kristus di dalammu, pengharapan akan Say after kemuliaan. me, I am an eagle. Katakan setelah saya Raja Wali. Hayo, saya Raja Wali. 1, 2, 3. Saya Raja Wali. I pray with the Spirit of God. Saya berdoa dengan roh Tuhan. I am an eagle. Saya Raja Wali.
Next one. Yang berikutnya, Next one. I pray with a target. saya berdoa dengan target. Like an eagle that comes in to get the prey, I pray specific. Seperti seekor raja wali yang sedang menerjang kepada satu target dan saya mendoakan seperti itu. Say, I pray specific. Saya berdoa spesifik. Say, I'm an eagle Saya raja wali and I pray specific. dan saya berdoa spesifik In Jesus' di dalam name. nama Yesus. Next one. Yang berikutnya, Ayo, multimedia, I pray the word. saya berdoa dengan firman Tuhan. Saya berdoa dengan firman Tuhan. I pray with the Holy Spirit. Saya berdoa dengan Roh Kudus. I declare the word of God. Saya deklarasikan firman Tuhan. Amen. Next one. Yang berikutnya, I speak the word. saya perkatakan firman Tuhan. I speak what God say. Saya perkatakan apa yang Tuhan katakan. I decree something in the name of Jesus. Saya nyatakan sesuatu di dalam nama Yesus. 1, 2, 3. Saya nyatakan sesuatu dalam nama Yesus. I decree. Saya deklarasikan. Saya deklarasikan. I decree. Saya deklarasi. I decree. Saya deklarasi. In the name of Jesus. Di dalam nama Yesus. Next one. Yang berikutnya, I see the breakthrough. saya lihat terobosan. It cannot come back without results. Yang tidak akan kembali tanpa hasil. Next one. Yang berikutnya, I am the image of God. saya adalah gambarannya Tuhan. Again. Saya adalah gambarannya Tuhan. Say after me. Katakan setelah saya. Christ in me, the hope of glory. Kristus di dalam saya pengharapan akan kemuliaan. Kristus di dalam saya pengharapan akan Again. lagi. Kristus di dalam saya pengharapan akan Cross again. lagi. Kristus dalam saya pengharapan akan Next kemuliaan. one. Slide berikutnya. I will declare the cross. Saya akan deklarasikan salib Tuhan. Deklarasikan salib Tuhan. And the last one, Yang terakhir, we will see the harvest. kami akan lihat tuayan. Say, we will see the harvest. Katakan kita akan lihat tuayan. And now I want to show you, you and the Holy Spirit. Sekarang saya akan menunjukkan kepada saudara-saudara dan Roh Kudus. Silakan. Slide terakhir. Come on, give a clap for God. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. That's you and the Holy Spirit. Itu adalah saudara dengan Roh Kudus. Amen. Amen. Turn to the person next to you and say, God bless you. Katakan kanan kiri saudara, Tuhan memberkati. With peace. With peace. Dengan damai. And unity. Dengan kesatuan. Come on, say, I Katakan bless kanan kiri. you. Tuhan memberkati. Tuhan memberkatimu dengan damai dan kesatuan. Tuhan memberkatimu dengan damai dan kesatuan. Amen. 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 You can take your seats. Silakan duduk kembali Bapak Ibu. Kenapa? What? All right. Baik. When we do a prayer seminar like this, Ketika kita mengadakan seminar doa seperti ini, the secret is for you to go and practice it at home. rahasianya untuk berhasil adalah saudara mempraktekannya di rumah. You and your wife, Saudara mungkin yang suami dengan istri, you and your prayer group, saudara dengan teman-teman dalam satu kelompok doa, and you alone. atau saudara sendiri. Amen. Amin. Amen. Amin. And ask the Holy Spirit to guide you. Dan minta kepada Roh Kudus untuk menuntun saudara. I love prayer Saya sangat mencintai because doa it is exciting. karena ini sangat He exciting. will always show you things to come.
Roh Kudus akan selalu menunjukkan kepada kita apa yang akan terjadi You di don't have to depan. be a prophetess to know what the future brings. Just pray. Saudara, engkau tidak harus menjadi seorang nabi atau nabiah untuk mengetahui apa yang terjadi di masa depan. Berdoa saja. Amen. Amin. He will show you things to come. Tuhan akan menunjukkan kepada saudara apa yang akan terjadi di depan. The last thing before I give the mic back. Yang terakhir sebelum saya kembalikan mic-nya, Homework. PR. Go back and see what did God say. Saudara nanti kembali dan lihat apa yang Tuhan sampaikan. What word did God give you already? Firman apa yang telah Tuhan berikan kepada saudara. What scripture, what prophetic word, even what song. Ayat apa, atau mungkin ada kata menubuatan apa, atau mungkin lagu atau pujian. Has the Holy Spirit given you again and again? Minta kepada Roh Kudus untuk memberikannya lagi dan lagi kepadamu. God doesn't speak just because he wants to speak many times. Tuhan tidak berbicara sekedar karena dia mau berbicara lagi dan lagi. God speaks because we don't hear. Tuhan bicara lagi karena kita tidak dengar. Aduh. Ouch. Amen. Amin. God doesn't just give confirmation. Tuhan tidak sekedar memberi konfirmasi, saudara. God speaks again and again because he knows we don't hear. Tuhan bicara hal yang sama lagi dan lagi karena kita tidak dengar. And we all make that mistake. Dan kita semua melakukan kesalahan yang sama, And God in saudara. his grace speak again and again. Dan Tuhan dengan anugerahnya bicara lagi dan lagi. Amen. He's so patient with us. He's so patient with us. Tuhan itu sangat sabar dengan kita, saudara. But we need to be doers of the word and not only hearers. Tetapi kita harus menjadi pelaku firman Tuhan, bukan Amen. sekedar pendengar. How many of you learned something? Berapa banyak yang belajar sesuatu? If I am a cell group leader, Kalau saya pemimpin sel group, if I'm a leader, kalau saya I pemimpinnya, will go and find out what did the Holy Spirit say, write it on a paper and get the whole cell group to pray it. saya akan kembali dan mendengar dari Tuhan apa yang yang harus didoakan, dan saya akan tulis itu di kertas dan buat semua anggota sel group saya berdoa. You still got a whole lot to pray. Masih banyak saudara yang harus didoakan. I only took verse 3 and 4. Saya hanya ambil ayat 3 dan 4. You still got 5 and 6. Saudara masih ada ayat 5 dan 6. And you still have got from 11 to 16. Dan masih ada ayat 11 sampai 16. Nah, silakan. Jadi silakan saudara. Amen. Amen. It's been good to be with you. It has been good to be with you. Sangat menyenangkan bisa berada bersama dengan saudara. Thank you to Salah that translated. Terima kasih buat Sela yang sudah And translate. God bless you, Papa. Dan Tuhan memberkati.